Shabbat Shalom, everyone. It's great to see all of you here online and on Zoom. And I've got good news. Next week, one more week to wait until we can come back in person in our parking lot in that beautiful tent that Doris is renting for us. God willing, will be installed here in the parking lot, and we will be able to hold in-person services absolutely socially distant and masked and according to every single rule in the province and in the country that would make hopefully everyone feel safe and come out to our services at Bet Tikva. And I'm sure you've read the email sent out this past week, and I hope you're just as excited as I am to be back and see you in person. So that's next week. We're going to move. All these guys here are helping me. By the way, Reuven Greiner on keyboards, Victor Chomenko on bass guitar, Daniel Kovari on drums, and Yitzhak Argaman on guitar, and of course Rob Ball, who's helping us with the tech in the tech department. So we'll move outside in the tent, and that's where we're going to have this service. What else can I tell you? Yes, our service tonight is sponsored so generously, and let me just pull up my information here for a second. Of course, by the Bernowski family, in the memory of, I'm going to get there in 1 second. Well, this thing only works when it wants to work. In the memory of Benny Bernowski. And thank you so much for the entire family for being such supporters and sponsoring us before as well. This program, this service really that everyone loves so much. And I encourage many of you, if you could do that, if you have a special event in your family, a happy one or unfortunately a sad one, come here and either celebrate it or commemorate it together with us here at Kabbalat Shabbat. Call our office and they will be happy to take your credit card number. But now let's move on with some music. How many of you like Hasidic music? Many of you, hands up, very good.
Have you heard of the Beach Boys Hasidim? Have you heard of those guys? All right, we're doing a Beach Boys song here as a warm-up. Derori Kras, sing along with us if you know the Beach Boys song, and if not, hum along, die, die, die along, bye, bye, bye along, or lie, lie, lie along. You're all welcome to sing. Here we go. 1, 2, 3. All right, that takes us back in time, that rhythm. Here we go. That was Derori Kra by Beach Boys. And what's your original name, Reuven? Sloop John D. We did it in Sloop John G, yes, in key of G. Nevertheless, we might bring it back to you because I saw many of you singing, dancing, moving along. No, I can't. We all when it works. And when it doesn't, we stop loving it. Anyway, can you hear me now? Thumbs up if you hear me.
Good. Now, if I would just remember what was I talking about. Yes, Luke, John, D, and we might bring the song back in the very end of the service with a whole different set of words that it's even more familiar to you, Adon Olam. So, now we're going to begin our service, our Friday night service with Shalom Aleichem, a really nice groove. Written by Shmuel Brazil. Three. Shalom Aleichem Malachi Asharet Malachi Elyon. Page 18. Melech Malchi Amlachi HaKadosh Baruch Hu. Sing along. Shalom Aleichem Malachi Asharet Malachi Elyon. Melech Malchi Amlachi HaKadosh Baruch Hu. Shalom Aleichem Malachi Asharet Malachi Elyon. Melech Malchi Amlachi HaKadosh Baruch Hu. Lachem Shalom Malachi Shalom Malachi Elyon. Melech Malchi Amlachi HaKadosh Baruch Hu. Lachem Shalom Malachi Shalom Malachi Elyon. Melech Malchi Amlachi HaKadosh Baruch Hu. Lachem Shalom Malachi Shalom Malachi Elyon. Melech Malchi Amlachi HaKadosh Baruch Hu. Baruch Hu Nir Shalom Malachi Shalom Malachi Elyon. Melech Malchi Amlachi HaKadosh Baruch Hu. Baruch Hu Nir Shalom Malachi Shalom Malachi Elyon. Melech Malchi Amlachi HaKadosh Baruch Hu. Baruch Hu Nir Shalom Malachi Shalom Malachi Elyon. Melech Malchi Amlachi HaKadosh Baruch Hu. Seitem Shalom Malachi Shalom Malachi Elyon. Melech Malchi Amlachi HaKadosh Baruch Hu. Seitem Shalom Malachi Shalom Malachi Elyon. Melech Malchi Amlachi HaKadosh Baruch Hu. Seitem Shalom Malachi Shalom Malachi Elyon. Melech Malchi Amlachim. Oy HaKadosh Baruch Hu. Page 20 in your books, we're on to Yedid Nefesh. Yedid Nefesh Afarach Amar Lishocha V'lecha El Vetzonecha Yad Otzav Lecha Emo Hayam Ishtachaveh Molachta Becha Teravelo Yedidotecha Minofet Sof Vechol Tam Adonai Ziv HaOlam Nafshi Chol
qalbenahu becha ki ze kan marik sof nitzavti lirot betife bet ozecha Hamda libi Husana Ve'yalti dalam Hikalena Uklos Habibi alai Etzuka Shelomecha Sing along. That was Yedid Nefesh. And we're ready to sing the Psalms of Kabbalat Shabbat. But before that, I made that announcement. And next week, hopefully in the parking lot, please don't forget, this is not so simple. You will have to call the office or to email the office and book your spot. I'm assuming that spots are limited, and there might be some more information the office wants to communicate with you in relationship to this free program. But make sure that you register before you would come out next Friday. Let's move on to Lechu Neranena, page 22 in your books. Let's do some hora. 1, 2, 3. Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu Neranena l'Adonai. Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu Neranena l'Adonai. Naria לצורי שלו, לכמה פניו בתודה. נריה לצורי שלו, בזמירות נביה, לא, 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 לא. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדון. Faster, 3. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. נריה לצורי שלו, וכמה פניו בתודה.
Naria, Naria, Lezurishenu, Vizmirot Naria lo, Lechuneranena, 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 Adonai, Lechuneranena, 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 Adonai. וקדמה פניו בתודה בזמירות נריה לו, כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. אשר בידו מחקרי ארץ ותאפות הרים לו, אשר לא הים והוא עשה, וביבש את ידיו יצר, ובואו נשתחווה ונכרע לפני אדוני עושנו, כי הוא אלוהינו ואנחנו אמריתו וצאן ידו. היומים בקולו תשמעו, אל תקשו לבבכם, כי מריבה קיום עשה במדבר. אשר ניסוני אבותיכם בחונוני, גם ראו פעולי 40 שנה כותבדור, ומרם טועה לבביהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבון אל מנוחתי. Page 24. Let's bring a little bit of a Shlomo Carlebach tune here. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני מלכו שמו, בסו מיום ליום, ישועתו ספרו הגויים, כבודו בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, די די די, כי כל אלוהי העמים מדילים ואדוני שמיים, צהוב וענן לפניו עוז ותפארת במקדשו, עבדו לאדוני משפחות עמים, עבדו לאדוני כבוד ועוז, עבדו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה וכל חצותיו, הידי השתחוו לאדוני בארץ הקודש, ולו מפניו כל הארץ אמרו בגויים, אדוני מלך אף תיכון תפל ואל תנמוד, ידי נביאים במשרים ישמחו השמיים ותחיה לארץ עיר המעיין ומלוא יעלו שדי וכל אשר בו, די די די, אז ירננו כל עשייה לפני אדוני, כי בא לשפוט, לשפוט בארץ, לשפוט בצדק וימים באמונתו. Nine, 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 nine. Sing it on. Nine, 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 nine. Nine, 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 nine. Put your hands together, everyone. Nine, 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 nine. Nine, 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 nine.
Wow, it's hot outside, it's hot inside, and I'm trying very hard to see. So we're working under very tough conditions. Just keep that in mind. No, I'm kidding. Page 26, everyone, Psalm 97. אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו עם רבים, ענן וערפל סביבה, צדק משפט מכון כסאו. אש לפניו תלך ותלהט סביב צריו. העירו ברקיו תבל ראית, ונבל נחלו הארץ, הריעו כולן. יגידו השמיים צדקו וראו כולם מכבודו, יבושו כל עובדי פסל המטילים גלילים, ישתחוו לו כל אלוהים שמע ותשמח את הגנה בנות יהודה למען משפטיך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים. אוהבי אדוני שנודה, שומר נפשות חסידיו מיד רשעים יצילם. אור זרוע. Let's sing together again. אוהבי אדוני, אוהבי אדוני, שנודה, שומר נפשו חסידיו, מיד רשעים יצילם, מיד רשעים יצילם. אוהבי אדוני, שנודה, שומר נפשו חסידיו, מיד רשעים יצילם, מיד רשעים יצילם. זרוע לצדיק עולה שלב שמחה, זרוע לצדיק עולה שלב שמחה, זרוע לצדיק עולה שלב שמחה, צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. Page 28, Psalm 98. מזמור שיר לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה הושיע אלוהים לעוזר על קודשו, יד אדוני וישועתו, לעיני הגולים גילה צדקתו, זכר חזונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ, פיצחו וזמרו וזמרו, ורננו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצות וכל שופר.
הביאו לפני המלך אדוני. עירם הים ומלוא תבל ויושבה. נהרות ימחרו אך יחד ערים ירננו. לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק, וימים במישרים. אדוני מלך ירגזו עמים. Page 30. אדוני בציון גדול ורמחו על כל עמים. יודו שמך גדול ונורא קדוש הוא ויוז מלך משפט אהב. אתה כוננת מישרים, משפט וצדקה ביעקב אתה עשית. רוממו אדוני אלוהינו והשתחווה אדום רגליו קדוש ומשה ואהרון וכהניו ושמואל בקוראי שמו. קוראים אל אדוני והוא יענם בעמוד ענן ידבר עליהם. שמרו עדותיו בחוק נתן לנו. אדוני אלנו אתה נתעמל נושא היית להם ונוקם על עלילותם. רוממו by Craig Taubman. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. Page 32. Can we have something Fraigish? Can you... That's like a classic Fraigish. Okay, so bring Eastern Europe into our hands for a second. Oh, now sound. That's Fraigish. Fraignisht. Very good. מזמור לדוד. Page 32. הבול אדוני פני עדים. הבול אדוני כבוד ועוז. הבול אדוני כבוד ועוז. הבול אדוני כבוד שמו. ישתחוו לאדוני בהר הקודש. כל אדוני על המים כל הכבוד ידים. אדוני על מים דבים. כל אדוני בכוח כל אדוני בהדר
וכל אדוני שובב ארזים וישן בן אדוני את עזי הלבנון ויפקידם כמו עגל לבנון וסריון כמו ונרמים די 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 כל אדוני חוצב להבות אש כל אדוני יחיל מדבר יחיל אדוני וידבר קדש כל אדוני יכול לעלות ויחצות יעדותו החלון כולו אומר כבוד היי ני ני אדוני למה בול ישב הישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז ויעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום היי די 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 Put your hands together now. And ladies and gentlemen, that takes us to Lecha Dodi. We brought back a goodie and oldie. Everyone knows this one. Please sing along with us. Lecha Dodi likrat kala Pnei Shabbat nekabela Lecha Dodi likrat kala Pnei Shabbat nekabela. Let's do this again. Lecha Dodi likrat kala Pnei Shabbat nekabela Lecha Dodi לקראת כלה פני שבת לקבלה שמור וזכור בדיבורך השמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ולתפארת ולתחילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונלכה כי מקור הברכה מראש מקדם נסוכה סוף מעשה במחשבה תחילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה
שבת נקבלה. ויקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך הפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. נכד אותי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. נכד אותי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מיפר קומי, לבשי בגדי תפארתך בי, על יד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Turn the page. התעוררי, כי בא אורק ומאורי, אורי. שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי. דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך, יציס עלייך אלוהייך, כי ימסוס חתנה כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפוצי ואת אדוני, תריצי על יד איש. ונפצי ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. אוי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת. Sing along everyone. היי לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Last chance. לך
דודי לקראת קהלה בעיני השבת With no further ado, ladies and gentlemen, Rabbi Jared Grover. You want me to say? Okay, folks, we have exciting news. We're reopening. I hope you all got the email that we sent out last night, which means if you enjoy this service and you feel comfortable, we're going to move the service outside next week and invite everybody to join us outside in a tent in case of inclement weather. It's safe, social distance, wear a mask. I miss you all. Please come back to shul. I really would love to see you. Parshat Korach, this week's Parsha. It is about Korach's challenge to Moses and Aaron's leadership. I want to submit that as devastating as this mini rebellion was, a rebellion that did not end well for Korach and his followers, as devastating as that was, is the fact that the larger community, everybody else, all the bystanders, they just watch as it all happens and they do nothing. They are called by Korach. Korah says, come see the challenge that I'm going to bring, but still, they just watch. They do absolutely nothing to intervene. It's as if they are completely indifferent to the question of whether they will be led by righteous people or by Korach. It is for this indifference, say the commentators, that God turns to Moses after this incident and says, stand back from the whole community, that I may annihilate them all in an instant. Eventually, as the story goes, a negotiation ensues, and God changes his mind and spares everybody except for Korach's followers. But the larger point remains. In the face of evil, says the Torah, silence actually condones evil. This week marked the 5th yahrzeit of one of the great heroes of a Jewish people, Elie Wiesel. Wiesel was a Holocaust survivor, a teacher, an author, Nobel laureate, and a leading symbol and moral conscience for the world. He was the most powerful voice of his generation by writing and speaking against the great evil of the Shoah and giving voice to the millions whose voices were stilled. But Wiesel did not stop there. He was one of the first to write about the plight of Soviet Jews in the 60s. And he spoke out against indifference and evil and genocide throughout the world with great moral clarity throughout his life. He spoke quietly but powerfully, simply and eloquently, and always, as I said, with moral clarity. Two of his most famous quotes summarize his worldview. Number one, we must always take sides. Neutrality helps the oppressor, never the victim. Silence encourages the tormentor, never the tormented. And number two, the opposite of love is not hate, it's indifference. Words to live by. 5 years after his passing, some of us may still need a reminder of what it means to speak up when we see evil. When a friend is being libeled, you speak up on her behalf. When other Jews are being maligned and falsely accused, you speak up on their behalf.
when Israel is being treated unfairly, as if the lives of Israelis do not matter, you speak up. And anytime we see the Holocaust being denied or belittled or mocked, speak up, as it has been since the days of Korach. And the lesson that is taught about his life in this parsha, it is up to each of us to speak up for what is right, or if we don't, who else will? Shabbat Shalom. Thank you, Rabbi Grover. I'm going to share my screen with you in a moment for a very, very special song. Psalm 121, a prayer for healing and strength. שיר למעלות, אשא עיני להרים, ויין יבוא עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני צילך, על יד ימינך. השמש לא יככה וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, ואתה ויד עולם. Song of Ascents. I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore. Amen. Those who are saying Kaddish, please say with me this prayer in place of Mourner's Kaddish. Ribono shel olam, Elohei aluchot lechol basar. Master of the world, God of the spirit of all flesh, it is revealed and known before you that it is our fervent desire to praise your name and to remember and honor our beloved. Please say the name of the person you're saying Kaddish for. By reciting the Mourner's Kaddish in the company of a minyan. Though circumstances prevent us from doing so, may our yearning and prayers find favor in your eyes and be accepted and received before you as if we had prayed that Kaddish. May you grant hope and healing to all who suffer,
And may we soon be able to once again safely gather in holiness and joy. May your name, Adonai, be elevated and sanctified everywhere on earth, and may peace reign everywhere. Say shalom, shalom bimromav. Yaseh shalom. Say shalom, shalom bimromav. Yaseh shalom. Yaseh shalom, shalom aleinu, me'al kol Yisrael, vehimeru shalom, shalom bimroma. Yaseh shalom. Say shalom, shalom bimroma. Yaseh shalom. Yaseh shalom. Shalom aleinu ve'akol Yisrael ve'himedu amen. Everyone, say shalom, shalom bimroma. Yaseh shalom. Say shalom, shalom bimroma. Yaseh shalom. Yaseh shalom. Shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imaru. As we promised at the very beginning, we're going to bring back this very ancient Jewish tune, the Sloop John D in G from Hasidei Beach Boys, but to a different text, Adon Olam, page 436 in your books, if you have the book in front of you. And if you know Adon Olam by heart, sing along. If you don't know Adon Olam by heart, I think it's time to start learning it. And we're teaching it right now with this Sloop John D in G. Here we go. All right, can you give me a vamp? 1, 2, 3, and 4. And Adon Olam Asher Malach V'tevem kol yetiv nivda yetiv nivla V'nasa le'nasa v'chefto kol Azai melech shemo nikra ואחרי כיתות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה ותפארה
ואין שני והמשילו ליכבידה בליבשי ולידך לי ולא העוז והמזרח והמזרח והוא אלי וחי גואלי וצור חבלים אקצדם ואקצנה ונמציא ונמציא מנוחי ונפקוסי ביום אקרב ביום אקרב בידו אחיזוכי ואת אישן מעירה בעירה והמרוכי גבייתי אדוני לי ולא יברח ולא יברח אדוני לי ולא יברח. Hasidic Beach Boys. Well, I could hear your harmony, especially you, Marilyn. I heard the alto part. Pretty good. Very nice. All right, let's go on and wrap up tonight's services. First of all, another big Yasher Koach, and thank you for the Bernowski family for sponsoring today's service. And as I said at the beginning, you're one of our big supporters, not just here at Kabbalat Shabbat, but I know how much Sandra enjoys our programming, and she's part of every single live or recorded program here at Bet Tikva. She watches everything. So if you want an opinion of who did how, call Sandra and ask her. She watched it. And again, thank you for being our sponsors as well. Hopefully, everyone else one day could become one of our sponsors. All you have to do when you have a happy occasion or a sad commemoration to come and celebrate or remember that together with us here at our services. And you can call the office and be our sponsor. Anyway, Shabbat Shalom, everyone. Have a peaceful Shabbat. See you tomorrow at 9 a.m. live from Bet Tikva Sanctuary live stream. For those who have reserved and are on those very special few that grabbed the first few spots for tomorrow morning service, we'll see you in person. Everyone else, we'll see you online. God willing, if you need to say Kaddish, you will be able to do that on the live stream as well. Don't forget, it's in your email from Ricky, the link, how you could access that tomorrow. And let's get ready this Shabbat Shalom song. Everyone, bim bam, bim bam. Yeah, you remember it? Like back in the toddlers class. Yes, at daycare, everyone? Okay, bim bam. 1, 2, 3, go! Bim bam, bim, baby bam. Bim, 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 bim bam. Chitty, bitty, bitty, bim bam. Bim, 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 bam. Bim, baby, bim, bim bam. Shabbat Shalom. Hey, Shabbat Shalom. Hey, hey, Shabbat, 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 Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat, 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 Shabbat Shalom. Shabbat
Shabbat shalom. Shabbat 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 around. shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Hey, hey, Shabbat, Shabbat, Shabbat shalom. Shabbat shalom, everyone. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Thanks, everybody. So good to see everybody. Thank you for another inspiring service. Harold gets it, always comes in at the end there. Service starts at 6 p.m. Okay. Okay. Okay, I'm going to. Why can't we talk to everybody? Because, okay, you want to talk to Judy? Hi, Judy. Hi, Judy. I like that hat. I like that hat. Yeah, I know you like my chapeau. Yes, very much. Very much. Hi, Ken. Hi, Shabbat Shalom. Shabbat shalom. Tibi loved the Beach Boys. Good choice. Glad.